Jangan bersih ke, aku nak ngisi anginnyo ini. Yang mano? Ini. Yang ini. Ngapo sih, Bang? Lari-lari kayak ikan cupang dalam toples. Ini aku marah, atap rumahku galak bocor terus. Ngapo kami melok lari, Bang? Kami kan nyuci motor. Salah dewek, ngapo kamu galak? Woi, Bang, mangkonyo pakai genteng metal minimalis zigzag. Nah, modelnya genteng beton, harganya genteng metal. Tampak mewah dan trendy, Bang. Mantap. Tapi ngomong-ngomong, sejak kapan kamu bawa genteng zigzag ini? Bang, ini kan iklan, Bang. Hubungi Becak Maya, marketing genteng zigzag, Bang. Oh iya. Ntar ya. Halo, selamat pagi. Dengan saya Naya dari marketing Zigzag. Nak nanyo-nanyo soal genteng zigzag. Bapak butuh berapa banyak, Pak, gentengnya? Ih, adek ini manis nian suaronyo. Bang, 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 Bang. Masalah genteng zigzag tak akan bocor, tapi pala kau ngentai ini pasti bocor.